OBH Kombi Anak merupakan salah satu obat yang sering digunakan untuk membantu mengatasi gejala flu seperti demam, bersin-bersin, dan hidung tersumbat yang disertai batuk berdahak. Nah, jadi buat kalian yang anaknya sedang mengalami demam, batuk, pilek, tapi batuknya itu berdahak, kalian bisa memberikan OBH Kombi Anak ini. Dan untuk kalian yang anaknya sedang mengalami demam, batuk, pilek, tapi batuknya itu tidak berdahak atau batuk kering, kalian bisa cek di video aku yang kemarin, atau kalian bisa klik link ini langsung. Oke, sekarang di video hari ini aku akan jelaskan dosis, harga, beserta cara menggunakan OBH Kombi Anak ini dengan baik dan benar. Yang pertama, aku akan jelaskan dosisnya terlebih dahulu. Dosisnya untuk anak usia di bawah 2 tahun, 2,5 mili 3 kali 1 hari. Untuk anak usia 3 tahun sampai 5 tahun, dosisnya 5 mili 3 kali 1 hari. Untuk anak usia 6 tahun sampai 12 tahun, 7,5 mili sampai 10 mili 3 kali 1 hari. Untuk cara menggunakannya seperti biasa, kita buka kemasannya terlebih dahulu. Dan di dalam kemasannya kita akan mendapatkan gelas seperti ini yang berfungsi untuk menakar atau mengukur dosis sesuai dengan yang kita perlukan nanti. Apakah obat ini harus dihabiskan? Jadi setelah mengkonsumsi obat ini, penyakit yang dialami anak kalian itu sudah sembuh, kalian bisa langsung menghentikan memberikan obat ini, walaupun obatnya masih ada sisa atau belum habis. Untuk sisanya bisa langsung kalian buang atau simpan di suhu 30 derajat Celcius atau di suhu ruangan maupun suhu kamar. Karena biasanya setelah lewat dari 2 minggu, obat ini akan berubah warnanya, bisa menjadi lebih kental, bisa menjadi lebih encer daripada sebelumnya. Nah, jika hal itu sudah terjadi, berarti obat ini sudah tidak layak lagi untuk dikonsumsi. Untuk harganya, obat ini berkisar antara 14.000 sampai 20.000 tergantung dengan tempat tinggal kita berada. Kalian bisa membelinya di toko obat ataupun di apotek terdekat tanpa harus menggunakan resep dari dokter. Oke, yang terakhir kita akan cek langsung apakah obat sirup ini sudah aman untuk dikonsumsi atau belum. Langsung aja kita buka Google Chrome dan ketikkan bpom.go.id. Sekian dulu video hari ini. Kalau ada pertanyaan yang lain, kalian bisa tinggalkan di kolom komentar. Dan jangan lupa kalian klik tombol subscribe biar kalian gak ketinggalan updatean terbaru dari kami. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa lagi.